Nos Mainta ku ta hasi posibel pa boso televidente disfrutá di Nos Mainta. Sigui nos tur djaluna, djarason i tambe djabierna a traves di Telearuba, Canal 13. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia, awe ta djaranson 28 di januari, ami ta Angie Dirks y nos ta pasa mesora pa nos titularan di awe. Den Telenoticia awe Prome Minister di Sint Maarten tambe a yega Aruba pa asina forma parti di e conferencia di e Bon Comun cu ta tumando lugar djaweps y djabierna awor. Ademas, Sindicato spa ta trece dilanti nan opinion encuanto e caso lamentabel na Pozo Abao, caminda un persona ta fayece na man di polis y cu departamento no a presenta pa maneha e tipo di situacion aki. Tambe sera konosí ku Sibari Foundation, un fundashon ku ta traha pa yuda den e área sosial. Ademas, Synergy Volleyball Team ta hasi entrenamentu ku ekipo internashonal di bishita na nos isla. I den internashonal CAI a kreando un plan pa yuda ku situashon na Venezuela despues di a kapturá di e kaptura di eks presidente Nicolas Maduro. Nos ta inisiá di biaha ku nos promé informe. Awe mainta na Aeropuerto Internashonal Reina Beatriz lo ta presente e promé mandatario di pais Aruba huntu ku promé mandatario di Sint Maarten señor Luc Mercelina. E minister a hiba huntu ku promé minister Eman e idea ku den pasado islanan a konsentrá hopi riba supervivensia individual i demostrashon di independensia. Sinembargo, segun promé minister Mercelina, e realidat aktual ta mustra ku kolaborashon i aliansia regional ta esensial pa enfrentá retonan global manera kambio klimátiko, kambio geopolítiko i vulnerabilidat ekonómiko ku ta afektá islanan chikitu. E Common Good Conference ta ofresé un espasio oportuno pa pensa i dialogá riba futuro kompartí. Premier Mercelina a enfatisá ku Aruba, Sint Maarten i otro islan den region ta forma parti di un grupo di Small Island Developing States ku desafionan komun i nesesidat pa kompartí konosementu, eksperensia i rekurso pa logra sostenibilidat i resiliensia pa futuro. E lasonan di Aruba ku Sint Maarten ta lasonan históriko. Un momento ku nos a habri refineria na aña 23 di siglo pasá. Un parti hopi importante di e comunidad cu a bin yuda carga e refineria e tempo ey ta personanan di Islanan Ariba y specificamente tambe di Sint Maarten y asina nos a crea un parti di nos comunidad cu ta hopi hopi vincula cu Sint Maarten y pa tin señor Mercelina hunto cu nos tambe na e conferencia di Common Good caminda cu hunto nos ta bay reflexiona riba e rol importante no unicamente di gobernacion pero di henter sociedad pa nos enfoca riba kico ta haci nos hende, kico ta haci nos personanan cu empatia, gobernacionnan cu empatia, institutonan priva cu empatia, con nos por crea un comunidad caminda nos ta tene mas cuenta cu otro, ta awe mas cu nunca nos ta mira atrobe ta hopi hopi necesario y pa e motibo ey nos ta organisando e conferencia aki y hopi contento cu nos tin personalidadnan internacional, academico, politico cu ta atendiendo y tambe di nos islanan ruman ta un momento importante pa nos por brasa otro tambe y sinti e calor di amistad cu nos islanan ta comparti. Mister Mercelina, welcome to Aruba. It's your house. I would like to thank Mr. Eman for the invitation. And secondly, I'm here, as Mr. Eman said, for the Common Good Conference that will take place. As you know, we have a history shared with each other in the past. We have actually, the way we have lived is we were very, very concentrated internally into trying to survive and show mother country that we could be independent on our own. We see now the shift with the tariff war that have been introduced here in the Caribbean that will have its impact. We realize that as individual islands that it's time now for us to open up, lift up our head and look who can we align with in the future, because in the past we used to think that we had to be super independent, and now we realize that we have to actually make alliance with each other to survive the common world challenges that we are encountering. And I think this is a good step of Aruba for sharing the common good. What can we share together for to actually make the possibility for us to improve the livelihood of our people? As you know, we all are part of the small island development states, the SIDS islands, and that means that we have our common shared challenges as small islands, especially realizing, for example, the climate change that are encountering us, and of course the geopolitical shifts that are taking place. Recently, what we saw happening on our neighbor country, Venezuela, we still see that we are very vulnerable for what is happening in the world. So I think it's good that we start, especially as small islands, to realize that we have to share the common good with each other for us to be less vulnerable and be more sustainable for the future of our people, of our country. Awe mainta den Parlamento di Aruba a tuma lugar un reunion di Comision Fiho di Turismo. E comision Pa Aruba Tourism Authority su ehecutivonan a presenta un presupuesto y plan corporativo pa e aña aki. Na e ocasion aki parlamentarionan por a haci diferente pregunta na ehecutivonan. Presidente di comision, Jennifer Arends Reyes, y CEO di ATA, Ronella Cruz, ta elabora e reunion aki. Di turismo di Parlamento ta reuni hunto cu ATA. Caminda cu nos lo pasa door di Corporate y Budget Plan 2026. Ta importante pa nos di Parlamento tambe scucha di parti di ATA cu e plan tambe nos a presentacion. Parlamento tin 10 dia pa reacciona riba dje y locual ta usual ta cu den un comision, un setting besloten, nos por haci pregunta, e parlamentario por haci pregunta y haya contesta di biaha tambe, pa locual ta trata e punto di atencion pa 2026. Esaki sigur mi ta kere cu tin e aspecto tambe di locual ta e parti di sostenibilidad, loke ta significa pa nos, bisa mercadeo, pa locual ta parti di tension geopolitico, pero tambe e parti di con nos turismo y con se sigue, parti regenerativo tambe. Dus kinan sigur mi ta kere un reunion sumamente interesante, caminda cu nos por trece nos puntonan dilanti tambe como parlamentario. Un di e puntonan cu ta e key performance indicators nan nobo, of no nobo, pero cu locual ta pone atencion riba dje ta e parti di sentimento local. Caminda cu nos por a durante e transcurso di aña tambe tambe cada biaha mas y mas dilanti, caminda cu kinan sigur nos tambe kier wak di parti di ATA con nan tambe ta bisa avansa riba e puntonan aki con nan ta implementa tambe den nan plan. Nos ta contento cu e Comision di Turismo di Parlamento a invita ATA. pa asina nos duna un presentacion referente nos plan y presupuesto pa 2026. Den e caso aki el a yega Parlamento y el a tuma un tiki tempo mirando cu den dialogo cu gobierno kier a duna prioridad na diferente otro proyecto tambe y esey nos a logra di yega na un acuerdo cu Minister di Turismo e den e caso aki y pa asina e ora awo e por a yega Staten. Y mi ta kere e ta un continuacion di ata su esfuersonan riba no solamente mercadeo internacional cu ta keda naturalmente hopi importante e diversificacion y con pa haya mas porcion di bo bishitantenan cu nos ta califica como bishitantenan di balor halto. No solamente esey ta keda importante pero bo ta bay mira un plan cu ta continua na duna atencion na nos naturalesa, medio ambiente, cultura, nos hendenan, hospitalidad, seguridad, pues hopi enfoke di loke ta bin dilanti di parti di nos comunidad tambe. Nos vision cu ta den e plan aki ta simpel, pero hopi profundo, un Aruba dushi pa biba ta un Aruba dushi pa bishita. Y nos a splica Parlamento con esaki tambe ta resulta den e presupuesto di ata pa 2026, pero tambe a indica tambe kico ta locual ata ta contribui tambe hori na su turno cu den pa caha di gobierno, no solamente pa medio di un turismo cu ta saludabel, cu ta sigur genera e entrada pa pais Aruba, pero directamente ata su resultado neto cada aña ta algo cu nos ta paga gobierno di Aruba, e no ta un dividendo, pero e ta un contribucion directo di ata y gobierno por conta riba esey tambe. Lider di fraccion di AVP, Jennifer Arends Reyes, na mes momento a indica cu ta preocupa pa cu e situacion rond di nos lamannan y a dirigi pregunta na e mandatario encarga cu turismo, señor Wendrick Cecilia, pa loke ta trata lifeguards na nos beachnan. Recientemente mi a entrega preguntanan oficial pa minister Cecilia, caminda cu ta bin dilanti e parti di lifeguards. Recientemente tambe durante presupuesto 2026 mi a entrega un mocion tambe tocante cu nos ke mira lifeguards of first responders of algo pa ser haci. Na bo ta bisa eigenlijk tin diferente casonan lamentabel cu ta pasando riba nos isla na e beachnan y kico ta e plannan concreto cu lo por tin pa esakinan. Pasobra manera cu e ta awor akinan sea ta bo ta bisa pone borchi, haci algo, pero en todo caso ta importante pa nos sigui encamina e parti kinan pa nos beachnan ta mas safe, tanto pa localnan como tambe nos huespednan tambe. En conexion cu e situacion cu a surgi na Pos Abou tocante un pashent y un cuerpo policial di Aruba, y awe den ora di mainta presidente di sindicato spa, señor Rodney Solognier, ta elabora riba e situacion aki como tambe ta indica cu cierto organisacionnan concerni pa maneha situacion asina aki no a presenta na e sitio. Señor Solognier ta elabora mas ariba e caso aki. Locual a pasa ayera ta algo cu nos ta lamenta masha hopi mes. Como polis y como empleado publico cu nos ta cu nos ta busca manera di ta amigo di pueblo di Aruba, nos ta sinti mescos cu bosnan. E cos aki no mester a pasa, nos ta pensa cu por tabatin otro motibo, pero nos kier a trece esaki na claridad cu eigenlijk nos tin hendenan capacita den nos aparato gubernamental cu mester eigenlijk tuma e prome pasonan prome cu polis bini. Nos ta yama, nos ta papia di aki den nos tin crisis team, nos tin departamento di hunto, pero mi por comprende respaldo logicamente tambe, pero mi a comprende respaldo tabata ter plaatse. Tambe mi a comprende cu eigenlijk tabatin un foute, foutieve handeling pa cu e persona aki den principio y mi kier laga bosonan comprende tambe cu polis ta het sterke arm. Dus kiko nos ke men kesey ta ora ku e kosnan bai fislá nos ta yega. Jammer genoeg ku e kos a bai un tiki ful fi man nos no por yuda ku esey pero nos ta bisa i ta hasi súplika kual ku nos a hasi den gobièrnu anterior nos a tresé dilanti tambe den gobièrnu aktual ku nos mester aktivá e instansianan konserní pa ku e personanan aki. Pero e departamento di Crisis Team awor a lantá i segun mi por a komprondé, i pèrdoná mi si mi por faya un pida, pasobra mi no a voldu, mi no a bestudeer e ko kompleto, pero segun mi a komprondé nan ta spesialisá den e tipo di trabounan aki. Nan tin supuestamente, pa tur hende por comprende mas detaya, nan tin supuestamente un patruya available, no di polis, pero nan mesun tipo di patruya, pa nan sali ora e ta necesario. Pero, kico ta pasa? Cada biaha cu polis yama crisis team, No, bai abo promé, chèk'e, laga mi sa. No, asina no ta funshoná. Wak e situashon kon el a el a el a bira un situashon hopi fasioso. Mi ta kere si por tabatin otro hende ku no tabata polis e ka e storia por a kambia. Pero e hendenan aki no ta hasi lokual nan ta hasi. Manera mi mes a ripará, nos tin hopi eksperto riba Facebook. Antobra e ekspertonan no ta yuda nos den nada. E momento cu bo ta haya bo mes den un life death situation, tur bo estudio, tur bo capacidad, tur cos ta bay down the drain, anto e ta un, un, con bo ta yam'e, un, e ta un life experience cu yun hende no lo ke pasa. E ta me or you na e momento eynanan. Mi ta kere e cabayero polis nan cu a haci e co ayera, Nan a pasa den situacion hopi critico cu personalmente mi lo bisa mi no ta desea pa yun hende ta den e situacion ey. Paso ora cu bo pasa den dje bo ta sinti kico ta kico y ki ora kico bo lo haci. Tin bia bo ta hopi bon e train pero bo training ta gewoon bay perdi paso bo adrenalina y bo miedo ta subi un level masha halto mes. Tambe otro tópiko ku señor Rodney Solognier a elaborá ta riba e proseso pa ful Kuerpo Polisial di Aruba risibí nan bodycam komo tambe nan bulletproof vest. Esaki ta ekiponan ku dia pa dia situashon pa situashon KPA mester di nan urgente. Bodycam i taser, manera bo ta yam'ele, e ta e ta e ta artefaktonan ku mi ta kere lo ta hopi bon pa nos tin Pero semper nos tin e contesta cu no tin fondo o no tin budget pa haci e cona. Awor aki nan mes mi tin cu bisa cu mi tin cu gradici toch pasobra nos tin cu duna Cesar loke ta di Cesar. Minister actual a firma pa e bulletproof vestnan cu spa mes a pone enfasis riba djele pa nos haya nan, pero awor nos ta den un problema burocratico cu nos no sa unda e papelnan ta. Anto e ora ei nos a keda mesun leu. Carnaval ta den porta, e agencia ta wardando riba un invoice pa e por haci bestelling y na e momento aki as we speak mi no sa unda e papel ta. E ta firma si, minister a firmele, pero mi no sa unda e papel ta. Mi no sa si ta na financia, mi no sa si ta na minister ainda, mi no sa si ta na KPA, pero e burocracia tambe ta hunga un rol, anto esey ta trece cu nos no tine ainda y mi ta kere e ta hopi esencial. Anto esey ta un co cu practicamente nos tin caba. Awor papiando di taser cu e otro, ma mi ta bolbe bisa atrobe, e ta un proces, ami tambe kere cu ta un proces mas facil, e no ta djis e camera riba bo curpa, e ta un co cu ta bin cu server etcetera y boso por comprende e ta un cos hopi costoso, cual mi ta comprende tambe, pero e e tin cu bin, e tin cu bin, pero dor di e e cantidad di e costo e ta birando un problema pa nos ayer. E televidente ora nos bolbe Aruba Trade Industry Association ta papia riba e incentivo cu gobierno a presenta pa centro di ciudad tanto na Oranjestad y San Nicolas. Tambe sera conoci cu e trabounan di Sibari Foundation ta haci. Nos ta bek aki rato, keda cu nos. special di Carnaval di Aruba. En un mundo que cambia cada segundo, la información es poder. Primera Plana te presenta los hechos más relevantes del día con análisis, contexto y la mirada global que necesitas para entender lo que ocurre en Aruba y en el mundo. Noticias confiables, objetivas y oportunas. De lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en nuestras repeticiones. Primera Plana, el mundo en tu pantalla. Den un entrevista cu Danilo Werleman, board member di Aruba Trade and Industry Association, a elabora riba e incentiva cu gobierno a inicia pa centro di ciudad tanto como Oranjestad como San Nicolas. Señor Werleman ta indica cu esaki ta un bon proyecto pa yuda trece bida y comercio bek den e centronan di ciudad. Señor Werleman ta elabora mas ariba e incentiva aki. Definitivamente bon iniciativa pa Aruba. Mane bo sa antes semper nos ta nos ta nos ingenieria ta ta grandi berdad na San Nicolas pero a diversifica ultimo añanan y cu e iniciativa aki bo ta duna chance atrobe na na comunidad of tenminste na e comerciantenan pa por invester verder den nos den nos comunidad. Sigur Playa cu San Nicolas ta keda e centronan mas importante pa Aruba. So nos ta wak e hopi positivo. Claro, ta bay tin retonan pa por haci inverserenan, pero mi ta kere e ta tuma su tempo pa pa por alinea corectamente conhuntamente cu gobierno y entre e comercian di gobierno pa asina por inverti den e e añanan cu ta biniendo. So e ta keda un parti positivo, nos mester gewoon traha hunto cu otro, zorg pa nos ta alinea cu otro pa asina nos por logra na Kuminsá ku un komersio no bo mester ripará ku manera bo ta bisa den den playa mes ainda e ta e ta tumando su tempu promé ke yega na un ku tin mas fluho di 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 benta òf fluho di komersiantenan invirtiendo ei dentro. Nos ta spera mi mi nos no ta kere no nos no ta kere tin hopi tin hopi Obstáculonan ku mester wòrdu pasá ainda, mi ta kalkulá ku tin hopi kambionan ainda mester pasa den den gobièrnu. Bo nos mester ripará ku el a tarda un tiki promé ku nos a sinta i poko por kuminsá. So, no, nos ta kere ku lo tarda un poko, un poko mas ku dos aña. Aktualmente nos no yega asina ver, klaramente e bedoeling sinta si pa nos tuma kontakto ku nos nos miembronan pa wak kon nos por yuda nan den den e proseso. E bèrdat e proseso ta nobo, nos mester wak kon nos por yuda nan i ainda nos no yega na esei. Den e punto di vista asi nos ta kere bèrdat i e vishon i tei kaba di por tin un sentro na unda ku no unikamente bo tin viviendanan pero tambe bo tin restorantan, bo tin barnan ke men hasi un tiki mas levendig. Esei ta sigur di nos banda. E mester tin un poko mas bida i esei lo ta great tambe pa wak na San Nicolas. Atrobe nos tin un hotel kaba na San Nicolas ta biniendo un di dos pronto. So nos ta kere ku eseinan ta lokual ta e e turista lo kier tambe, no unicamente keda na un hotel, pero sali bai afo haci algo great y si bo tin un bunita un bunita caya cu nuna nan por cana nechi, nan por por ta hasta keda eynan y tambe usa calke restaurant of bar lo ta fantastico. Den un entrevista ku Yvonne German Bermudez di Komishon Vishon Pedagógiko ta elaborá riba e temporada di karnaval i efektonan ku e paradanan tin si un mayor hiba un mucha bou di sinku aña na eventonan karnavalesko. Un di efektonan ku por tin riba e mucha ta e sonido duru den e paradanan. Sra. Yvonne German Bermudez ta elaborá mas ariba e tópiko aki. Sí, komo Komishon Vishon Pedagógiko ku ta konsistí di diferente instansia, Departamento Asuntu Sosial, Wit Gele Kruis, Fundashon Respetami, Fundashon pa Nos Muchanan i Tienda di Edukashon, nos a esaki ta di tres aña ku nos ta bayendo hasiendo e kampaña aki. Nos ta sumamente kontento ku e reakshonnan ku nos ta risibí. Nos ta realisá ku trahando na konsientisá no ta un proceso cu ta bay lihe, e ta un proceso cu nos tin cu tuna tuma su tempo y nos tin cu ya comparti e informacion y keda consistente pa e comunidad bay ta reflexiona riba e puntonan cu nos a trece padilanti. Nos ta realisa cu ya nos kier e ainda tin e e mensahe cu Ta parse ku nos nos ta kontra di karnaval òf ku si nos konsientisá pa muchanan di sero pa sinku aña ku ta nos mensahe prinsipal. pa no hiba karnaval ku nos ku esei nos ta hasi ku karnaval di mucha ta bai desparesé. I esaki nos ta konsiente i mirando datosnan di otro paisnan nos ta konsientemente ku esaki no ta bai ta e kaso. Despues di sinku aña bo por kuminsá hiba muchanan karnaval i esaki si e ta den e mucha, si e ta den e mayornan i den nos parti di nos kultura esaki lo no afektá ningun karnaval di mucha ni karnaval di hende grandi. Sí nos ta konsiente ku hopi mayornan a ku a kontribuí ku enkuestanan ku tuma lugá aña pasá ta basta konsiente ku eigentlik nos ta propagandando e punto aki ku no ta sano ku nos ta mayornan lo ta deseá di hiba e muchanan karnaval laga nan eksperensiá kon e ta Pero ketu bai nos ta keda skucha i wak ku e zonido di ku ta wòrdu pone den karnaval no ta na e zonido korekto. Nos ta wak e ruta ku ta un ruta demasiado largo. Nos ta konsiente ku muchanan por disfrutá di karnaval pero nan por disfrutá esaki di un manera mas sano. E doelgroep aki, e grupo di meta aki di sero pa sinku, varios di nan ta bayendo crèsh, varios crèshnan ta organisá un parada chikito na orarionan ku ta mas adekuá pa muchanan chikito. E por ta un lugá indoors unda ku nan por selebrá ku bailamento, ku músika i eksperensiá e sensashon di karnaval sin ta durante un parada largo cu ta un parada di ruta di Carnaval di hende grandi practicamente. Durante e entrevista Ricky Hoek a splica mas tocante su fundacion esta Sibari Foundation, un fundacion cu ta cla pa yuda den area social pa tres personanan, pero special pa muchanan. Un fundacion cu ta brinda oportunidad di desaroyo y cursonan. Nan ta elabora mas. Nou, dit is eigenlijk een bewustzijnsprogramma. Ik heb het gemaakt voor mezelf. Als kind zijnde vond ik het heel spannend op deze wereld en wist helemaal niet zo goed hoe ik moest leren leven. En ik ben dan gaan onderzoeken hoe werkt het leven nou eigenlijk en wat is nou eigenlijk, hoe werkt de psyche van de mens? En dat ben ik gaan ontdekken. Nou, inmiddels 26 jaar geleden ben ik gestart met dit te ontwikkelen. En ik blijf verder ontwikkelen omdat ik heel graag zo groot mogelijke doelgroep wil bereiken. Om zoveel mogelijk kinderen het gevoel te geven dat ze van waarde zijn en dat ze ertoe doen. En wat ik heb ontdekt zelf, is dat als je niet weet hoe je met emoties om kunt gaan, menselijke emoties zoals angst, boosheid en verdriet, dat dat een oorzaak is van vele gedragsproblemen. Maar ook verslavingen, criminaliteit zelfs, agressie, eetstoornissen heb ik zelf als kind gehad. Dus door te leren om wel om te gaan met je emoties en te zien als belangrijke wegwijzers die jou sturen naar je authentieke zelf, ja, dan ga je naar een bevrijding van je waarde. Maar wat heel belangrijk is, is dat het niet alleen maar kennis is, maar dat het ook ervaren wordt. Sibari Foundation a wordo funda aña pasa luna di augustus, fin di augustus, caminda cu mi persona Rick Hoek despues di basta aña di experiencia den e trabou social na Aruba, boso conoce mi di varios trabounan, ma wak toch ta keda un necesidad den camponan di ayudanan social, principalmente pa nos muchanan, pa nos hobennan, pero tambe pa e mayornan, caminda cu nos ke brinda oportunidadnan di desaroyo, di crecemento, training, curso, ku ta hasi nan mas fuerte, mas stabil tambe den nos komunidat. E ta un nesesidat grandi riba nos isla, manera nos a wak e situashon sosial semper mester di atenshon, semper mester di kuido, semper mester di sosten, tantu pa e muchanan, pa e hóbennan i mayornan tambe. Nos ta bai te asina mas leu pa yuda tambe profeshonalnan ku tin mester di un sosten, un guia òf un upgrading den loke ta nan trabou ku nan ta hasi i esei ta e Esei ta e meta di e fundashon i si bo wak tambe kaminda ku nos ta situá ta un lugá hopi sentral, nos ke ta serka di e komunidat tambe, kaminda ku tur hende por yega fásilmente serka nos. Aña pasá di nos hasi un proyekto, un programa di diesdos siman pa mamanan hóben. E tabata un programa di sèptèmber te ku desèmber, kaminda ku nos a siña e mamanan, ami huntu ku mi kolega partner Wilga Siebel di Hulanda. Nos a parti e diesdos simannan den dos pida. E promé seis simannan ta e parti di Inteligencia emocional cu un tiki di trauma healing, cu señora Wilga ta bay conta mas over di dje, bo ta wak tur su materialnan cu el a crea tambe. Y despues di e otro seis simannan ama bay mas riba e e parti practico cu e mamanan caminda cu como mama hoben bo tin cu siña di kushiná, traha un bolo, traha un kuki, kòrta kabei, pinta un huña, kosnan práktiko ku nan por hasi pa sostené nan mes, pero tambe liderazgo, kuido propio. Nan a haya tambe e kursonan di kon pa solisitá, skibi un karta, kon pa komuniká. Kaminda ku mi a duna nan e training ei, ku e ora e kombinashon di e inteligensia emoshonal i e partinan práktiko ta hasi nan mas fuerte pa asina prepará nan pa sigui skol òf drenta den e merkado laboral. Durante rueda di prensa semanal di e frakshon di mep den Parlamento, parlamentario Edgar Vrolijk a trese dilanti un lei ku su persona i parlamentario Rocco Chong a kuminsá traha riba dje, un lei ku ta trata e situashon ku tin den tráfiko aktualmente. Asina ta trata na hisa e kastigo pa esnan ku ta manehá bou influensia, pero tambe agregando na dje bandoná sitio di insidente pues e hit and run. Parlamentario Vrolijk ta laborá mas riba e lei aki. Nos pone bon kla, manera mi a papia ku esnan ku mi a tuma kontak ku nan, mi no ta menshoná nòmber, e último aksident ku a pasa pa e parti di Roekeloos Rijden, unda ku un persona, dos persona ku a pèrdè nan bida pa un konduktor bou probablemente influensia ku den ku hopi velosidat haltu a pasa i a mata dos persona i despues a sigui kore bai. Anto e esensia di e lei ta netamente pa korigí lokual ku a pasa. Paso laga nos para un ratu, den e kambio di e lei ta lo siguiente, hopi aña tin pará den e nos Wetboek van Strafrecht ku nos konosé e fenomeno roekeloos rijden, pero nunka no a definié kiko e ta. Den e kaso kinan den e kambio pa lokual ku ta e Landsverordening Wegverkeer, nos a pone un artíkulo nobo unda ta pone sierto ponensia òf sierto kriterionan ku ta kai bou di roekeloos rijden. Pasobra ta hopi importante, por ehèmpel un hende ku ta pasa riba zebrapad mata hende, personanan ku ta kore bou influensia, personanan riba telefon, etcetera, ku ta kousa peligro na komunidat i naturalmente nan mester kai bou di roekeloos rijden i esei nos a definí ora kiko ta roekeloos rijden. Banda di esei tambe nos a hasi den artíkulo kuatro nos a pone un lid nobo, den e kaso ei ta e parti doorrijden, pues esei tambe ta algu ku a bin ta bira manera un norma normal i ku ta abnormal. Den e kaso akinan nos ta wak hendenan ku ta mata hende, laga hende ku skade òf otro kousa otro dañonan na outo òf otro konan i ta gewoon sigui kore bai. Esei tambe nos a definié den e kambio di e lei aki, pasobra e no tabata definí. I naturalmente nos a hasié tambe ku ora ku e ta kai den e faktor roekeloos rijden tambe, ora ku bo ta kore roekeloos, bo a tuma inisiativa di sali burachi, bo a tuma e desishon di kore den un lugá unda ku bo ta kore riba e kantidat di límitenan, bo a pasa riba un zebrapad, dal un hende por ehèmpel mata i bo a kore bai. E ta kai bou di zwaarwegende redenen, ke men e ta e ta oumentá bo kastigo ou e e faktornan ku ta oumentá bo kastigo outomátikamente tambe. Dus ke men esei ta un di e kambionan. I banda di esaki un hopi importante pasobra nos sa ku a pasa nos a tende pueblo tambe nos a haya ku esaki no ta korekto. Dikon? Pasobra nos a wak aksidentnan ka pasa i un par di tempu despues nos ta wak esnan ku a kousa e aksident aki ta sali pafó. Tin nan ka kondusí na hendenan ka keda mankaron, tin nan ku hendenan a fayesé i naturalmente despues un par di siman o par di dia ku nan ta ta aangehouden e personanan ke a sali. Pakiko esaki? Ta pasobra nos lei di strafrecht ta bisa bo ku un kasti den un aksident asina, algu ka pasa asina i ku e no tin e mínimo di ocho aña Como hechtenis e persona aki por sali pafó y wara su castigo te dia cu su caso bi dilanti y e ora ey ke wordo condena e lo por wordo encarcela. Locual ta desea di trece cu e cambio den e ley tambe ta cu na momento cu un persona comete un di e delitonan aki no ta keda for di e instituto coreccional y warda pa asina su caso bin dilanti pero ta warda pa su caso bin dilanti sera. Parlamentario Vrolijk ta splika mas djesaki. Ke kambionan aki nos ta krea no solamente hustisia, pero siguramente nos ta krea tambe e konsensia pa pueblo. So tin biaha hopi hende ta bisa esei, tin biaha via lei bo ta purba stimula hende pa kumsa kambia su gedrag. I una bes mi ta kere ke lei ki pasa, ku mi ta kere ku no lo tin oposishon den parlamento pa e kambionan aki, mi ta kere gobièrnu tambe si kumsa un kampaña di konsientisashon a base di e lei aki, kiko ta e kastigunan, Kiko ta roekeloosheid, roekeloosheid rijden, pa asina konsientisá pueblo tambe i asina ei nos tur hunto por kontribuí. Pasobra no ta ley so ta bay haci e cambio, pero e mentalidad verschuiven di un comunidad completo lo yuda den esaki tambe. So tanto bal cu bo cambio ley, si nos nos no ta cambia nos mentalidad. Si nos ta bisa nos ta sali bebe burachi, mas ora core auto. Pero tambe mi ta kere ta un punto cu nos tin cu bay hiba un debate cu minister, pero sigur ki den e parlamento tambe, con nos ta bay atende cu restaurant, horeca, etc. Cu tambe ta permiti e bebemento y no ta tuma accionnan. Esei tambe mi ta kere ta un punto ku nos tin ku bai diskutí sobre bo no por ta sali, bo ta wak un hende bebe pata pata burachi ke no por para den su pia, bo ta sa ke ta kore un outo i tòg komo doño òf un lugá bo ta permití esaki pasa. Anto mi ta kere ora nos tin ku bai kumsa papia riba e mekanismo kon nos por sankshoná sierto lugánan asina ku but etcetera pa nan tambe kumsa yuda den e proseso akinan. Mi sa ku tin nan ku ta hasié kaba. Pero tin un grupo grandi ku ta preferá wak e plaka i bes di wak kiko por pasa despues, anto esei nos mester kumsa tuma akshonnan tambe. Den otro partinan siudatnan ku nos konosé, por ehempel na Hulanda tambe tin e, unda ku un bus den ekis ora, por ehempel riba strook den hotel, ta kore i por nada gobièrnunan ta perkurá pa esei, naturalmente ta hiba bo kas. Den momento ku bo tuma e desishon ku bo ta sigui bebe, Naturalmente tur kos ta kai riba bo i siguramente e establesimentu tambe ku ta permití bo sigui bebe mester perkurá e ora ei pa na Hulanda tin e por ehèmpel un Uber ta hiba bo bo kas ke men nan ta kore ke gastunan ke men ban pone un ehèmpel si bo ta paga shete florin pa un serbes nan ta kobra bo dies florin pa kada serbes èkstra bo bebe pasobra despues nan ta paga un Uber tambe pa bo bai ke men asina nos por yuda engrandeser nos konsenshi yuda perkurá pa nos tambe por tin mas safety riba kaminda. Dus den pensamentu nei nos tin kumsa bai, mi ta kere esei ta un debate ku nos tin ku bai hiba, sigur ku gobièrnu ku ta esun ku mester perkurá tambe pa tuma akshon. E mas akurato parlamentario Xiomara Maduro ta kontestá minister Vendrik Cecilia riba su deklarashon enkuanto trabounan hasí pa e gabinete anterior. Tambe lider di frakshon di PPA ta rekonosé e paso positivo ku gobièrnu ta tumando i asina eliminá e 5% di prima di azv for di penshonadonan. Keda ku nos, nos ta bèk mesora. Tambe kaya djabièrnè awor, 30 yanüari, ambiente karnavalesko komo tambe multikultural. Ta bai tin DJ Devlin komo tambe DJ Elly i tambe DJ Esso Villa, Rincon Boys, Azúcar i hopi mas. Yega den Kaya Grandi djabièrnè awor pa seis or di atardi. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastunan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo amigo. Drinking and driving affects all ages and leaves families in pain. Don't drink and drive. A message from the government of Aruba. Televidente danki pa keda ku nos. Durante e rueda di prensa semanal di frakshon di mep, parlamentario Xiomara Maduro tambe trese dilanti su punto di preokupashon pa loke ta trata e aktitut di minister Cecilia despues di anunsiá ku ta dekretá un dia liber despues di e fecha natalisio di Betico Croes i algun rato despues ta trèk esaki bèk in. Segun e parlamentario lokual ta lamentá ta ku e minister en kueshon no ta aseptá su eror, pero mas bien ta disidí di ekspresá di un manera baho kontra di partido mep. Nos ta opiná ku Minister Cecilia komo un minister prinsipiante, un hende yòn ku ke trese otro forma di hasi polítika, lo hasi hopi bon dor di pidi despensa pa e manera ku sigur na víspera di Dia di Betico bo ta ofendé nèt esnan ku a apresiá Betico na bida i tambe despues di esaki. E nivel baho aki nos no tin mester di dje den polítika. Pero banda di esei e minister a duna tambe un ekspreshon ku mi ta kere ta bon i p'esei mi ke atendé ku e parti aki awe, kual ta ku e ta indiká ku e motibu pakiko e kier a duna dia liber Ta pasobra ku e último añanan akinan e selebrashonnan di nos dianan nashonal a bai atras den partisipashon. Wèl, komo èks minister di Kultura di pais Aruba mi tin ku refutá e mal informashon aki i ponele straight for the record, manera ta bisa na ingres, ku informashon ku sí ta kuadra ku realidat. I akinan mi ke bisa ku un esfuerso hopi grandi a wòrdu hasí den ekipo huntu ku Komishon Selebrashon Dianan Nashonal pa asina e ora nan engrandesé lokual ku ta e partisipashon na lokual ta manifestashonnan kultural i kon nos a hasi esei mi ta pasa den e parti aki. Nos a traha material edukativo pa skolnan. manera video, booklet informativo, tabata tin kwartet, kompetensia di pintura, di poesia, tabata tin tambe sigur den pandemia nos no a stop, nos tabata tin programa interaktivo di kibra koko ku diferente edishon, tabata tin un speshalmente un scavenger hunt e tabata ta riba dia di Betico pa pasa tur kaminda ku Betico a yega di pasa na bida i e nan tabata tin un QR code ku tabata duna bo informashon speshalmente di kiko tabata e nan. Tur esaki a wòrdu hasí pa engrandesé sigur pa lokual ku ta dia di Betico, pero tambe na okashon di dianan nashonal Komo Minister di Kultura, pero tambe Minister President i e parlamentarionan tabata bishita diferente skolnan pa duna apoyo, pero tambe pa brinda e balor ku kultura di Aruba meresé den edukashon. Parlamentario Maduro a sigui bisa cu por a tuma nota cu e mandatario encarga cu turismo a indica cu ta ta desea di haci e cambio di e fecha mirando cu e ultimo añanan e atendencia pa actividadnan cultural tabata hopi abao. Parlamentario Maduro encarga cu e cartera di cultura den Gabinete Wever-Croes uno y dos ta indica tur locual nan a bin ta haci pa loke ta celebracionnan nacional. P'esei ora nan awe ta lamentabel ku nan a konsentrá tur kos riba un dia i esaki mas ku klaro ta disminuí e partisipashon di e hendenan. Manera m'a indiká nos a yuda tambe pa e sentro di barionan pa einan tambe por tabata tin diferente aktividat i tambe lòs di esei diferente persona tambe tabata tin benta di kuminda. Dus Tabata tin hopi kos ku nos a haya insentivá pa hendenan por partisipá i selebrá. Nos a motivá tambe partisipashon di públiko dor di publiká un agenda di aktividatnan ariba e dianan nashonal. Tambe nos a pasa propaganda na radio, na televishon. Dilanti bestuurskantoor nos tabata tin un bunita areglo, un but pa saka potrèt pa rekordá lokal i turista ariba nos dianan nashonal. I tur e esfuersonan aki a duna fruta, paso bo por a wak aktividatnan yen, moveshon tur kaminda, bo tabata haya skolnan ta pidi informashon ariba e dia di Betico, un plasa Betico Cruz yená, no solamente manifestashon kultural, pero tambe aktonan lokual ta akto protokolar tambe públiko a yega i mas ku tur un ánimo halto na Aruba pa risibí informashon ariba e dianan aki pa partisipá i selebrá. Dus einan bo ta wak ku e tur esfuerso tabata tin un manera ta bisa e fruta. Di otro banda, awor aki ku avp Futuro ta na mando, nos ta wak ku no tin nada djesei. Skolnan no a haya bishita di minister di cultura, niun parlamentario, nan no a haya nada di informacion pa por usa. Bo ta wak e ora eynan cu tambe locual cu ta propaganda pa Dia di Betico no tabata tin. Bo ta wak e ora cu sigur for di gobierno no tabata tin un aprecio. Hasta lugarnan importante manera bestuurskantoor y tambe parlamento tabata cera cu heki. Ken ta bay pone heki ariba un dia nacional di bo pais? Lider di fraccion di PPA, señor Edward Pieters, durante rueda di prensa reconoce e paso positivo cu gobierno a tuma eliminando e 5% di prima di AZV pa pensionadonan cu un entrada anual di 30 mil florin. Sin embargo, PPA ta considera esaki inhusto pa otro grupo di pensionadonan y lo mester aplica esaki pa tur pensionadonan sin ningun distincion. Tambe nos a sali felicita e parti di inhusticia aki cu a wordo elimina, cu ta e medida cu a wordo tuma pa esnan cu ta tin un entrada di 30 mil florin pa aña, nan no mester paga e prima di azv. Ya, esei nos ta felicita pasobra den atrobe mi ta bolbe reitera, den nos programa di campaña nos tabata tine cu nos mester elimina, elimina e inhusticia aki, pero por completo, tur pensionado, tur pensionado, sin distincion. Pero awor kico nos ta biri para cu no, nan a pone un plafond, ke men si abo pensionado bo ta gana 2501 florin pa luna, lubida. Abo si tin cu paga e volle pond, bo tin cu paga e prima completo, dus e werkgevers bijdrage y e werknemers bijdrage completo na fin di luna of na fin di ora bo haya bo inkomstenbelasting. Bo tin cu pag'e. Esnan cu ta gana menos di 30 mil florin pa aña, dus ban bisa bo ta gana 2500 y bo ta haña di bo pensioen 2500, a nan e ora ta haña dispensacion, anto nan no tin cu paga cierto parti di e, of nan no tin cu paga e prima di AZV. Awor, laga nos para keto pakico a bin reparatietoeslag, pakico gobierno ta tuma e medidanan aki. Atrobe ta pa mehora e poder di compra, pero ora bo bay un supermercado, e supermercado, e doño, e cashier, nan no ta bay bisa bo, an, abo, Juanita, abo ta esun cu ta gana 2500, an, ok, e prijs ta baha pa bo. Abo cu ta gana 3000 florin, ah, e prijs no ta baha pa bo. Of, si, e prijs ta baha pa bo tambe. No! E sistema no ta funciona asina. Una bes cu bo ta bisa cu bo ta bay elimina inhusticia di pensionadonan, bo tin cu hacié por completo. Esaki ta bay linea recta tambe pa fraccion di avp, fraccion di Futuro, pa bosonan sali papia cla na seca e pensionadonan, wak den nan cara y bisa nan tambe cu e azv no ta conta pa abo pasobra abo ta gana 2501 florin of 30.001 florin pa aña, anto pa abo e no ta bay conta. Bay splica pueblo esaki. Anto bay splica pueblo tambe cu tene ki ora bo yega supermercado bo tin cu paga e mesun prijs cu ta subiendo practicamente tur dia, bo tin cu paga e mesun prijs. Ya? Dus nos di fraccion di PPA nos ki a nos a papia di elimina e inhusticia aki. Elimine por completo. Segun lider di fraccion di PPA, señor Pieters, nos pensionadonan a contribui durante hopi aña na desaroyo di economia di pais Aruba, pa cu esey nan merece un trato digno. Lider di fraccion di PPA, señor Edward Pieters, ta considera inaceptabel e manera cu gobierno AVP Futuro ta trata un grupo di pensionadonan den momento actual. Señor Pieters ta elabora ariba su ponencia. Nos pensionadonan a traha pa hopi aña, nan a soda, nan a a a a percura pa hiba e economia aki padilanti, percura pa hiba e sociedad aki padilanti, anto pa awe nos pensionadonan mester wordo trata asina aki. Absolutamente in inacceptabel pa fraccion di PPA. Nan, tur pensionado, merece meresé di un bida digno. Tur penshonado meresé pa despues di a traha 30, 40 aña. I si e penshonado aki ainda kier sigui aportá, pasobra anos, ami, mi tin hopi konosí ku ta penshonado pero tòg nan ta pidi nan pa sigui yuda, por ehèmpel pa duna lès. A nan no ta bin na remarka ni pa reparatietoeslag, nan no ta bin na remarka pa e redukshon aki di azv. Ta kuminsá bisa bos djawo. Keme a nan no ta bai sinti e alivio aki ku gobièrnu di Aruba ta broma ku nele. Al kontrario, abo ku a soda trinta, kuarenta aña i abo ku a perkurá pa bo tin un bon salario pa despues awo ku bo ta ku penshun bo tin un bon penshun, ba haña un bòftá. Boso a haña un bòftá den boso kara i boso a wòrdu engañá ku boso ta bai haña un redukshon. Esei no ta kuadra ku realidat. E televidente noticia di ultimo ora cu nos a caba di ricibi for di Lotto. Lotto a cabe di informa nos cu Lotto di dia ta roll down y e jackpot ta bira 150 mil florin y ta bay tin ganador garantisa. Si no tin ganador cu cinco number bon, e ta roll down pa esun cu tin cuater number bon y asina e ta keda bate ora tin un ganador. Kermen pasa na bo rebendedor preferi pa asina bo pidi bo Lotto di dia paso mañan dia 29 di januari Djaweps ta bai tin ganador garantisa. E televidente aki un rato Synergy Volleyball Aruba cu entrenamento contra ekipo profesional y den internacional CIA ta creando un plan pa yuda cu e situacion na Venezuela segun un fuente. Tur esakinan despues cu a captura ex presidente di Venezuela Nicolas Maduro. Tur esakinan y mas na caminda keda cu nos. Lotto Cambiando Bida ta presenta. Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Actualmente na Aruba tin un team profesional di volleyball y hunto cu e team di Aruba Synergy Volleyball Aruba nan ta haciendo algun training pa asina duna e team di Aruba mas experiencia. Nos a conversa cu Aaron Andersen, presidente di Synergy Volleyball Aruba, pa asina conta nos mas di e trainingnan aki. Nos a wordo, nos a haña contacto cu un team di di Colombia, di Bogota specificamente, cu ta VP Volleyball. Nan ta hunga den Superliga na Colombia, cu ta un di e liganan des mas halto. Bo por compar'é como un semi-professional league. Nan tawata di bin vakantie Aruba y nan a tuma contacto cu nos, wak si nos ke hunga un wega cu nan. Dus nos a dicidi di organisa un friendly cu nan. Nos di nos ta haci un antesala prome di nos teamnan di U sinku y U nuebe. Dus awor aki nos tin muchanan di U sinku ta hunga. Nos ta un total di sigur un 30 mucha. Wanneer bo di nos tin hopi mucha, dus nos di laga nos complace nan tambe pa ta den antesala di e wega internacional. E team aki p'esey me, di e muchanan di U sinku, esaki ta nos di dos torneo cu nan, dus torneo interno di nos. academia y nos team. Anto e team di A klas ta e prome bia nos ta bay hunga contra e team di Colombia. Dus ta bay algo un primicia, nos ta bay midi forsa wak con nan ta, dus nos ta bay hunga cu nos team di A klas cu tawata campeon di 2025 di Aruba, dus nos ta bay midi un tiki forsa cu e team di Colombia. E friendly games nan ta yuda pa e muchanan aclamatisa nan mes cu torneo. Comenzá nos ta haci un tiki cu menos presion pa asina nan cuminsa custumbrá pa ora cu tin torneonan oficial mes ya nan ta bon prepará cu no ta e ora ta e prome biaha cu nan ta bay hunga. Dus awe bo tin un par di mucha atrobe cu ta prome biaha nan ta hunga, dus p'esey mes nos ta keda tene e friendlynan pa asina crea un situacion como si fuera ta algo mas oficial. Nos ta bay un tiki mas trankilo cu nan. Bo meta wak ta yen di mucha tambe cu ta djes aña, djesun aña cu ta hungando den U djesinco. Dus pa nan e ta un un acostumbramento di di e wega. Dus awe nos ta wak esey atrobe. Semper y cuando bo mester sa sponsor ta esunnan cu ta yuda pa mantene e e volleyball bibo. Mi kier agradeci tur e sponsornan, nan ta hopi pa pa menciona, pero sigur sigur Gasa, sigur sigur ACCS Aruba y Boston Security cu semper ta para nos tras. Tur e voluntarionan, e mayornan cu ta tuma nan tempo pa hiba nan mucha training, busca nan for training, nos sa cu ta costa hopi energia, pero esey tambe ta yuda pa crea un ambiente caminda muchanan por haci deporte riba un bon nivel. Dus mi kier a gradeci tur hende, mi kier a gradeci tambe AVA cu sigur sigur a yuda nos awe cu nos por a haya e uso di e zaal, di sporthal kinan, di Centro Deportivo Betico Croes y tambe pa asina duna nos e autorisacion pa tene e friendly aki awe. Y den nos segmento internacional, segun fuentenan ta informa cu CIA ta creando un plan pa yuda cu e situacion na Venezuela despues di e captura di presidente Nicolas Maduro. Ademas, a captura ex vicepresidente di Panama Jose Gabriel Carrizo, cu ta bao investigacion hudicial. Tambe un di e cruceronan cu ta considera un crucero ultra luhoso pa su diseño sofistica den turismo maritimo a yega Cartagena y lo continua pa Caribe. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Sí, hoy ha sido una mañana muy movida judicialmente hablando en Ciudad de Panamá, porque el ex vicepresidente de Panamá, José Gabriel Carrizo, quien fue vicepresidente durante el periodo 2019-2024, fue aprehendido. Resulta que las autoridades panameñas le investigan por presunto enriquecimiento injustificado y ya habían girado orden de aprehensión en su contra. La aprehensión fue en el aeropuerto internacional porque el ex vicepresidente estaba fuera del país, estaba en Guatemala. Y una vez se conoció de su orden de aprehensión, él voluntariamente decidió regresar a Panamá para hacerle frente a la justicia. En Guatemala estaba porque aseguró que fue un viaje que coincidió con una conmemoración de su matrimonio, pero que también coincidía con la fecha en la que debía realizarse la juramentación para su escaño en el Parlamento Centroamericano, una posición a la que tiene derecho por ser vicepresidente de una de las naciones de Centroamérica, pero aseguró que no iría a la juramentación porque no quería ganar inmunidad, lo que quería era enfrentar la justicia. Cuando llegó a Panamá, dijo que lo que se está realizando en su contra es una persecución política y dijo en reiteradas ocasiones que es inocente. Ahora se espera que continúe su proceso judicial y que en las próximas horas sea llevado ante un juez de garantías para continuar con la audiencia de garantías, en este caso contra el ex vicepresidente de la República. El Ebrima es considerado un megayate ultralujoso que por su diseño sofisticado se ha convertido en una de las embarcaciones más distinguidas del turismo marítimo a nivel mundial. Esta joya de la navegación arribó a la bahía de Cartagena llamando la atención principalmente por su imponente presencia. Pernoctó en la ciudad, esto impacta de manera muy positiva la economía de Cartagena y es un megayate de lujo que hace parte de la prestigiosa cadena Ritz-Carlton con 298 pasajeros a bordo. El crucero combina la experiencia de un hotel 5 estrellas, habitaciones amplias con estética moderna, terraza privada, vista al mar. También tiene piscina, 5 restaurantes, uno de ellos galardonado con 3 estrellas Michelin y cuenta con servicio exclusivo 1 a 1. Bueno, el ratio de tripulantes 1 a 1 consiste que por cada pasajero es un tripulante que tiene a disposición para garantizar no un servicio masivo, sino un servicio de consejería personalizado por cada uno de los pasajeros que vienen a bordo. La llegada de este crucero a Cartagena representa un importante impulso económico, porque las autoridades esperan que los turistas dejen miles de euros en su recorrido por el centro histórico y los sitios más emblemáticos. Bueno, un pasajero que viene a bordo del Evrima paga en promedio entre 9.000 y 12.000 euros por persona en acomodación doble. Es decir, es un perfil de pasajeros con alto poder adquisitivo y que tiene una tendencia muy importante, a las compras. El Evrima arribó en plena temporada de cruceros, una época donde comerciantes y operativos turísticos tienen altas expectativas en ventas. Cuando hay temporadas altas nos va muy bien diariamente porque la afluencia del turista es mucho más grande y por lo menos diario podemos hacer un millón novecientos y gracias a Dios nos va bien todos los días. La temporada de cruceros en La Heroica inició el pasado mes de octubre de 2025 y finaliza en mayo de este año. El Evrima zarpa hoy desde Cartagena y sigue su recorrido por el Caribe. La CIA está trabajando discretamente para establecer una presencia permanente de Estados Unidos en Venezuela, tras la captura del derrocado presidente Nicolás Maduro a principios de enero, según múltiples fuentes familiarizadas con la planificación. Una de las fuentes aseguró que la Agencia de Inteligencia de Estados Unidos prepara el terreno para los esfuerzos diplomáticos que incluyen establecer contacto informal con diferentes sectores políticos y sociales venezolanos, el establecimiento de relaciones con la población local y proporcionar seguridad. La CIA se negó a hacer comentarios. E televidente esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi y sigui den sintonia di Telearuba. Nos kier a recorda bo pa bishita nos pagina social riba Facebook pa tur e ultimo noticianan, Instagram e programanan actual. Mira Telenoticia y cualkier di nos programanan un bes mas riba nos YouTube page on demand. Pasa un feliz anochi, te otro bia.